Hambai, haino hai lam sokfiro chini channel ketal ya priwo belai no shal kedek man ya gulo tini norok bai haino hai malai fi manei belai no kha tong thoka kha khlayo norok joto no kaham kereng no tong bai na hanei jung joto no saimano tabu corona ni second wave taisa ungui tongo abono jung je sik mansa precaution nai tonglai nai nawi bo tongo prai borok no jung mask so thubui tongo yak rok shui tongo te borok by distance maintain khai tongo fia ba abono kari bo te bo jung chini tongmung chamung go slai mung tubuna nangkho je abo bai ke chini immunity boosting nai te jung je sik corona lomui phaipano jung kiria we safe ke nogo tongman nai chini aboni bagino ang bai kerengui tongdi chini channel bai kerengui tongdi tamni hinke ang muchungo chini tipra sarok khorok safano te je thangmani abono thangka aboni ulo te ke bota kamathung ang nayo aboni bagai jung jotono sakno te bukra khaye te salainai abon bagai ang chai togui tongo norok ani logi kerengui tongdi jung o video next video nailenai jung corona ni jorao tamo chawi chini immunity boost rock klaiman te jung bahai ke exercise bo yoga bo asan rock belai kino important abo jung nailene te norokno ang sawana abon bagai kerengui tongdi jung bai baksa haino hai next video malai firane jotono no hambai